Ҳазҭоу амчыбжь азы иалкааз ахҭысқәа рацәан. Урҭ зегьы еиуеиԥшымызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы амчыбжь азтәи ахҭысқәа еихызшьаало адырраҭара «Алкаақәа». Уахатәи ҳапрограммаҿ ишәҳардыруеит акоронавирустә инфекциа аҳәаа аартра азҵаарақәа, Урыстәыла ахархәаратә маҵзура имҩаԥнаго агәаҭарақәа, ирызкуп ишәыдаагало аиҿцәажәареи анҵамҭеи. Амчыбжь азтәи ахҭысқәа: ԥхынгәы 23 ҳтәылаҿ абираҟ амш азгәарҭеит. Анагӡаратә мчрақәа рҟны иҟаз акадртә ԥсахрақәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчаразы аоперативтә штаб иҟанаҵаз аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, мҽыша ԥхынгәымза 26 ауха Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа хадаҟны иԥсҭазаара далҵит акоронавирустә инфекциа зцәа иалаз ачымазаҩ. Уахь иара диаган, ԥхынгәымза 25 рзы агәыхь чымазара аҟынтәи дахьырхәышәтәуаз Аҟәатәи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭа аҟынтәи. Иаҭахыз амедицинатә цхыраара шиҭазгьы, ачымазаҩ иԥсҭазаара далҵит аҩынтәраан ихьыз аинфаркт миокард аҟынтәи. Уажәтәи аамҭаз Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа хадаҟны ишьҭоуп ковид 19 зыдбало ааҩык ауааԥсыра. Аоперативтә штаб ҳтәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит аҿкчымазара рҽацәырыхьчаларц иақәнаго аԥҟарақәа рықәныҟәарала. Иахьа уажәраанӡа зегь раасҭа азҿлымҳара змоу жәабжьны иаанхоит адунеи зегь аҟны ирылаҵәаз акоронавирустә инфекциа. Иҟоу адыррақәа рыла, ковид 19 зыхьуа рхыԥхьаӡара алаҟәра иаҿуп. Ҳтәылаҿы акәзар, амчыбжь аҩныҵҟа иҟоуп ачымазара зыдбало ауааԥсыра. Акоронавирустә инфекциа ҳтәыла аламырҵәараз Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа шарку иаанхоит. Аԥсны аекономикатә ҭагылазаашьа атуризм иахьадҳәалоу азы ауааԥсыра ирызцәырҵуеит ауадаҩрақәа. Иаҳхысыз амчыбжь азы ари атема иалацәажәон ауаажәларратә палатаҿгьы. Убри инамаданы ҳдырраҭараҿы тема хадас ишьҭаҳхит ари азҵаара. Ԥхынгәымза 20 рзы ауаажәларратә палатаҿы иалацәажәон Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра азҵаара. Аԥсуа медицина иазхиоуп аҳәаа аартра, убри аан атәыла аҩныҵҟа акоронавирустә инфекциа азы аҭагылазаашьа маҷк еиҭашәаргьы алшоит. Абри атәы иҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, аҭыԥантәи алабораториаҿы 200 тест рымоуп. Урҭ рхы иадырхәоит Аԥсныҟа иҭало ҳтәылауаа реиԥш, уи анҭыҵ ицогьы ачымазара рымоу ирымаму агәаҭаразы. Убри инадҳәаланы атестқәа рзымхар ҳәа ашәарҭа ыҟоуп. Ҳтәылаҿы аус ауеит лабораториак, уаҟа еизырго аматериалқәа аус рыдырулоит ҩыџьа аспециалистцәа. Аха аҳәаа адыртыр лабораториак амч ақәымхар ауеит, иҳамазароуп хлабораториак еиҵамкәа ҳәа азгәалҭеит аҳақьым хада. Иара убасгьы атестқәа рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳазароуп ҳәагьы нацылҵеит. Убри аан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит атестқәа рганахьала ауадаҩра шыҟамло. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрреи ҳареи ҳабжьара аицәажәарақәа цоит. Иаҳзымхо ареаниматологцәеи аинфекционистцәеи рызҵаара иаарласны иӡбахоит. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр Ҭемураз Хышба иакәзар иазгәеиҭеит ҳтәыла абиуџьет акурорттә сезон ишахьыԥшу. 60% ауааԥсыра акы ндырҳауа аԥхынразы шакәу. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ракәзар, аҳәаа аартра азҵаара агәыҩбара рызцәырнагоит. Иахьа ҳазхәыцны, иахьынӡалшо абри аҳәаа аартра сақәшаҳаҭуп ҳәа сызҳәаӡом, убри аҟынтә ҳааԥшыр иаҳа еиӷьушәа абас агәаанагара сымоуп. Аус аауеит, хәыҷы-хәыҷыла зегьы ацәа ҳарҳауеит. Зынӡа убарҭ иҳамоугьы ҳаркны, убри ишкол ашоума, аԥхьаӡа ианалгаз аԥс зегьы ркны аҩны ҳҭар, уигьы, убригьы еиҭах убыс иҟалар, зынӡа иаҳа ицәгьахоит. Убыс азҵаара ықәгылоуп, агәабзиареи економикатә ҭагылазаашьеи абас иарбан иалахәу? Са шсазҵаауазар, агәабзиара аԥхьа игылоуп. Атәыла асанитартә епидемиологиатә маҵзура абжьгарақәа азнарххьеит атәыла атуризм аминистрразы. Урҭ иазԥхьагәарҭоит атуристтә гәыԥқәа рыдкылара ианалага аамҭазы аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаашьа. Аԥсныҟа иаауа ауаа ԥсшьаразы ирымазароуп асправка ковид-19 ачымазара шрымам. Аха 72 сааҭ еиҵамзароуп уи асправка. Уи асправка роурц рылшоит Роспотребнадзор специалтә лабораториа уи аисследованиақәа рыҟаҵаразы азин змоу рыҟны. Ҳара ҳганахьала уа ироуа асправка ҳадаҳкылоит. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, аицәажәарақәа цоит аҳәаа аартразы. Гәаанагарала иаарласны аҳәаа аатуеит ҳәа абас ҳақәгәыӷуеит. Арекомендациақәа зегьы асасааирҭақәа ирзаҳашьҭит, уа хә-пункт ыҟоуп, уа иануп ауаа ԥсшьараз иааз рыдкылара, аковид справка рымамзар, ишрымам ачымазара, рыдыркылара шрымам азин ауаа. Насгьы аус зуа аперсонал рхатә гигиена иацныҟәароуп. Иара убас акрыфарҭа ҭыԥқәа, астолқәа рыбжьара 2 метрак бжьазароуп, аус зуагьы, аԥсшьаҩцәа иҩналогьы зегьы амаскақәа рҿазароуп. 2 сааҭк еиҵамкәа аномерқәа роума, ахоллқәа роума, адезинфекциақәа ҟарҵароуп. Абас иҟоуп иахьазы ишьақәгылоу аԥҟарақәа. Иаҳбоит, иҳаҳауеит ауаа рыгәҭыхақәа, аха Аԥсны аҳәынҭқарра аганахьала, ҳа ҳганахьала иҳалшо зегь ҳаҿуп аҟаҵара, аҳәаа аартразы иаарласны. Убыс агәыӷра ҳамоуп уи азҵаара ӡбахоит ҳәа. Ҳрыҳәоит ауаа уи аганахьала ачҳара аадырԥшырц азы. Ԥхынгәымза 21 рзы атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аӡбамҭа азгәаҭаны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа ҟаҵара инапы аҵаиҩит Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы иалагало аԥкрақәа рыҿҳәара иацҵазарц ԥхынгәымза 28-нӡа. Амчыбжь азы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аиԥылара мҩаԥигеит. Уи иалахәын атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи ареспубликатә санитартә ҳақьым хада Людмила Скорики. Уи аҟны ирзааҭгылан Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра ахаҭарнакцәеи Аԥснытәи рколлегацәеи аҭыԥан еицымҩаԥыргараны иҟоу акурорттә обиектқәа ргәаҭара иаҵанакуа азҵаатәқәа. Ԥхынгәымза 23 рзы усутә визитла ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аилкааразы Аԥсны иаҭааит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аделегациа. Уи аԥхьа мышк шагыз акоординациатә штаб иҟанаҵаз адыррақәа рыла, ҳтәылаҿы ауааԥсыра акоронавирус рыдбалан. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра аделегациа акәзар, арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭеи Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭеи ирҭааит, аконсультациатә методикатә цхыраара аҟаҵаразы. Абас ала, акурорттә сезон аартра азҵаара иҵарны ишықәгылац иаанхоит. Атәыла аҩныҵҟа аепидемиатә ҭагылазаашьазы аԥсуа медицина аусзуҩцәа ражәа рҳәароуп. Ари аус аҿы акырӡа аҵанакуеит арҭ амшқәа рзы аҭыԥаны аҭагылазаашьа аҭҵааразы ҳтәыла иааны иҟоу Урыстәыла ахархәаратә маҵзура аспециалистцәа иҟарҵо алкаагьы. Атәыла ауаажәлар, иара убас хазы игоу ауааԥсыра рыҩныҵҟа ргәаанагарақәа еиԥшым Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра азҵаара аганахьала. Иҟоуп мызла Аԥсны аҳәааркра аҳәынҭқарратә биуџьет ианаҭо аԥхасҭа бзиаӡаны еилызкаауа. Ачымазара ыҟоуп иахьабалак иааҳакәыршаны, уи агәра гатәуп, сара агәра згоит ачымазара шыҟоу, аха ауаагьы хәыҷык арыцҳара аџьабаа рбоит, ари аԥхын идырҳаз алоуп рхы шныҟәырго, аха хәыҷык ичҳатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, иааныжьтәуп ус, аҳәаа ус макьана иҟазар иаҳа еиӷьуп. Са сгәанала, ажәлар гәаҟуеит, егьиуеит, аха иаауртыр еиҳа еицәахозар, иаркыр, иакызар еиӷьми? Ишықәнаго еиԥш иаадыртуазар сақәшаҳаҭуп. Ус акәымкәа, џьара зҩаҿкык ҳаларгалозар сақәшаҳаҭӡам. Уи аспециалистцәа ирҳәароуп. Иарбан иҟаҵатәу, ианбарттәу. Заа иадыртыр иаҳагьы иаҳзеиӷьуп ҳара. Иҟалуазар, ҳекономиказы ибзиоуп. Ганкахьала иаартызар иаҳа еиӷьуп ҳәа аҭахума, ауаа аус руеит, ицоит, иаауеит, аҟаҵатәы роуп, аха даҽа ганкахьалагьы ашәарҭара ӷәӷәами, убрахьынтә ичмазарак аар ҳара ԥсыхәас иаҳҭоит. Ааи, амала, аха ус иара иаадыртуазаргьы, иаартуп ҳәарас иаҭахузеи, аха иаадыртуазаргьы дара агәҽанызара аҭаны убри иазхәыцны, абрахь ачымазара миасыртә еиԥш ҟаҵашьак аҭаны иадыртуазар, иаадыртыр иаҳа еиӷьуп, ҳәарада. Ус акәымкәа, ачымазара аанагартә еиԥш иманшәаланы еиҿкааны ирзаамыртуазар, иаадмыртыр иаҳа еиӷьуп. Аԥсҭазаараҿ иаҳԥырхагазар иаркыз, ахәыҷқәа агәабзиара рмоуазар аҳәаа аартны иаҳгәышьоит. Ус сгәы иаанагоит, ҳара убри аҩызцәа абыржә иаҳхагылоу аиҳабацәа ирыӡбап ҳәа. Ари азҵаара иадҳәалан агәаанагарақәа рыҽшеиҩыршогьы иҟоуп агәыӷра Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра ауааԥсыра ргәабзиара ашәарҭа иҭазмыргылаша аҭагылазаашьақәа аԥҵахап ҳәа. Убри аан атуризм иахьыԥшу ҳсоциал-економикатә ҭагылазаашьагьы маҷк акәзаргьы иҭышәынтәалахап ҳәа. Ари азҵааразы ҳиҿцәажәеит Аԥсны отельерцәа рхеилак аиҳабы Асҭамыр Ахба. Ҳтәыла асоциал-економикатә ԥсҭазаара, иара нас атуризм иадҳәалоуп иҳараӡакгьы. Убри аҭагылазаашьа еиӷьхарц азыҳәан иҟаҵатәу. Уи нас еилкаау усуп, дунеи аҿы ицәырҵыз ачымазароуп. Иахьа нас ҳара ҳҳәынҭқаррагьы иалшо ҟанаҵоит, иаԥҵоуп аоперативтә штаб ҳәа изышьҭоу, уа иалацәажәоит, ирыдыркылоит ақәҵарақәа, аха шьҭа нас иаҳбоит ҳаргьы иааҳакәыршаны имҩаԥысуа ахҭысқәа, атуристтә наплакқәа зҿу Урыстәыла иҟоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿоума, нас хәыҷы-хәыҷла алҵра иаҿуп, егьа ачымазара ыҟазаргьы Урыстәыла, иара егьыс егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы, аха ишҳаҳдыруа еиԥш, ҳара ҳҿы аԥшьаҩцәа иаҳҭаауа еиҳараҩык Урыстәыла аҟынтәоуп ихаауа. Иахьа нас иара азҵаарагьы аиҳабыра ихынӡарлашоз ишьҭыхны ихынӡахәҭаз инаргахьеит азҵаара. Еилкаауп, ихадоу амзқәагьы ҳаҩсит. Уалацәажәозар, аекономика арҿиара аганахьоума, ажәлар рҭагылазаашьа, рекономикатә рҿиара аганахьла ҳалацәажәозар, хәыҷык нас иуадаҩуп иахьа аҭагылазаашьа. Уажәы нас Аԥсны иаҭаан иҟоуп иара убасгьы Урыстәылаҟынтәи аҳақьымцәа иҭызҵаауа, нас урҭ иахьа ара рхықәкыс ирымоу макьана ҳара излаҳаҳауа ала иҟоу аҭагылазаашьа гәарҭоит, нас инаргоит, нас убас еиԥш иҟоугьы имҩаԥысит Крымгьы, иара Шәача ихаҵанакуагьы. Иахьагьы нас ақәҵарақәа рыдыркылт ҳара ҳтәы, ара иҳамоу абри ахылаԥшра азҭо аганахьла ихырҩаало ашәҟәқәагьы ҳбоит џьара-џьара, аха уи еиԥш иҟоу ашәҟәқәагьы Шәачоума, иара Крымума ианрыдыркыла, аԥхьатәи аамҭазы аҳан атурист наплакқәа, асасааирҭақәа роума, абарҭ ахеилакқәа иҟоу рызегьы ус ирыӡбеит, ус еиԥш иҟоу аус азнеира иашам ҳәа. Аха ишнеиуаз идырманшәалт ихынӡарылшоз, уа иҟоуп аԥҟарақәа иқәыргыз. Абри инақәыршәны ҳалацәажәозар, иахьа аҳәаа аатыр, асасааирҭақәа нас иҟоуп иахьа згәы иҭоу, абри аамҭазы аҳан аус зур зҭаху аԥшьаҩцәа рыдыркылара азыҳәан. Уажәы иҳалацәажәозар, уажәы сынтәа ҳагьы еиӷьны рҽазыҟарҵеит, ма рҭагылазаашьа аҽаԥсахеит ҳҳәаратәы ус иҟаӡам. Нас иаҳдыруеит иҳаҩсыз аԥхынқәагьы аԥышәа иаҳнарбон, хәыҷык нас рҭагылазаашьақәа шыуадаҩу, аекономикатә процессқәа имҩаԥысуа аҩныҵҟатәи аганахьла ҳалацәажәозар, арҭ ҳарџьа зҭаху усқәа роуп. Уи иаарманшәаланы имариаӡам иахьа асасааирҭагьы азыҟаҵара, иара ишахәҭоу ауаҩаӡарагьы ашьҭыхра. Уи иаҳнарбон иахьатәи аамҭазы аҳангьы, унарбоит, асасааирҭақәа роума, иара егьыс атурист наплакқәа роума, ҳәынҭқар цхыраарада дара рус рнапы шаркыз, ирымаз аиқәшаҳаҭрақәа инақәыршәаны Урыстәыла аҟынтәи аума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи роума, абранӡа иахьа уажәраанӡагьы аус адырулахьан. Шәара уажәы иқәшәыргылт азҵаара, иахәҭоума аҳәаа артра ҳәа. Ҳалацәажәозар, иахьа Шәача ихаҵанакуа 500 нызқьҩык инареиҳаны рыԥсы ршьахьеит. Абра нас аҭел ҳамоуп, нас ҳаимадоуп аус зуеи дареи, сразҵаауеит, иҟоума абарҭ аԥшьаҩцәа зыԥсы зшьоз, ма абри еиԥш иҟоу аҿкы рылсма, ма ахәшәтәырҭақәа рышҟа инанагама ҳәа, уи еиԥш иҟоу аинформациа макьана иҟаӡам. Иара убасгьы Крым аус зуа ауаа срацәажәон, исарҳәеит, иахьа ҳинфраструктура, рҳәеит, шьҭа иалшаӡом ари еиԥш иҟоу ауаа рхыԥхьаӡара ҳадкылара, рҳәеит. Ирҳәоит, нас уагьы абылтәы ахә иацалт, рҳәеит. Нас убра ҿырԥшыкгьы исзааргеит, 200 нызқь мааҭ иркуеит уахыктәи аԥхьара абарҭ акоттеџьқәа, рҳәоит, нас убри еиԥш иҟоу акоттеџьқәа октиабр мза аҟынӡа, рҳәеит, иахьа ауаа қьырала иргахьеит, шьҭа нас ианааиуа дара аамҭа рыԥсы ршьаратәы, иара убасгьы Севастополь убас иҟоуп. Ари еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа уанахәаԥшлак, нас еилкаауп, иахьа ацәажәарақәа рацәоуп, ашәарагьы ыҟоуп, уи ауаа изырҳәо еиҳагьы узыҳәаӡом, аха унахәаԥшлак, арагьы аиҿкаара аҭахуп, иаанхаз амзқәа ҳхы иаҳархәароуп. Ари амзқәагьы ҳхы иаҳархәар, ахашәалахәы зауогьы ҟалап, аха рхашәалахәы рацәак имдухаргьы, аха ауаа зуо уалафахәык роуеит, убриоуп ихадоу аус иахьа ауаа ауалафахәы змоуа Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу рацәаҩуп. Нас ақыҭауаагьы тәаны иԥшуп, шәырк рҭир рҭахуп, иаадрыхыз убригьы еилкаатәуп. Аха абра ақәҵарақәа ртәы ҳмалацәажәози, убри ҳалацәажәозар, ашәара ҳамазар, аԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы иааиз рыԥсы ршьо, убрагьы нас Урыстәылаҟынтәи иҟоуп иахьа аҳақьымцәа, аус зуаз, нас иахьа убарҭ ааԥхьара раҳҭаргьы ҟалоит, абрахь ԥсшьарамш ҳәа, убри иаҳҳәап, номерк адамхаргьы, уаҭахк адамхаргьы, ҩ-уаҭахк адамхаргьы, убри еиԥш иҟоу иҭаҳцәа иара иманы, убри аԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы иҟалар, Нас убарҭгьы цхыраарак ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, нас еиқәыршәаны иҵегьы ҳазнеир, абас акы алҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха арҭ иҟоу иахьа аҳақьымцәа урҭгьы ирҳәо ҳбап, урҭгьы макьана ирҳәо, нас еиҿкаау ыҟоуп, еиҿкаам ыҟоуп рҳәоит, нас ҳара ҳаргьы ибзианы иаҳдыруеит агхақәа иҟоу, аха иҵегьы исҳәарц исҭаху, иҟоуп аԥсшьарҭа ҩнқәа, аҳәаа аадыртыргьы ҳара ҳусура ҳалагаӡом, сынтәа ҳа ҳусура ас иаанкылахоит ҳәа зҳәогьы ыҟоуп, избан акәзар, хашәалахәы иазхиоуп, аха нас ари ауаа анырцә аҟынтә иаагатәуп, нас ишԥарҳәо, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, атәым милаҭқәа рҟынтәи иааганы абра нас аус дыруеит, нас иҟоуп аусқәа абра Аԥсны аҩныҵҟа нас ирзымԥшаауа ауаа, убарҭ ҳара ҳҳәозар, егьырҭ нас уалацәажәозар, аҳарџьи иареи ахашәалахәы ироуа еиқәшәаӡом, избан акәзар, ари маи мзы азыҳәан иалагоит, нас абри октиабр мзы аҟынӡа аус руеит, нас русура ааныркылоит, нас ишыжәдыруа еиԥш абри амшаԥымзагьы аҽазыҟаҵарақәа иалагоит. Нас ишеилкаатәу ари нас исымҳәози, рхатәы цхыраарала аус руан ҳәа, аиқәшаҳаҭрақәеи дареи рыбжьоу аԥара рзаарышьҭуан. Абри аԥара ирзаарышьҭуаз инақәыршәаны рҽазыҟарҵон. Аха аԥара ззаазышьҭызгьы ыҟоуп, аха иаазмышьҭызгьы ыҟоуп атуроператорцәа. Убри инақәыршәаны иахьа аԥара змамгьы ыҟоуп, аҽазыҟаҵара аганахьала, уи зҽазыҟазҵазгьы хиа, нас, иршәоит, иркапануеит, абри, нас, иахәҭоума ашә аартра, аус рура. Егьыс, нас, 500 сасааирҭа рҟынӡа инаӡоит ҳахыԥхьаӡарақәа ҳаҳахьеит асиақәа ирну рҿы. Уи, нас, ахәҷы, аду ҳәа рызегьы еилаҵаноуп ишырҳәо, уи зегьы шәҟәыла ишьҭухыр асасааирҭа хымхар ҟалоит, аха иахьа асасааирҭа ҳасабла абри аинтернет хархәагақәа рхаҿы иаадырхәоит, нас Booking.com рҳәоит, нас ари ауаҭахқәа зларҭиуа аганахьала атуроператорцәа, уи, нас, фба рҟынӡа атуроператорцәа Урыстәыла иҟоу, абас атуроператор бзиақәа ҳазырҳәо, абас, нас, аус руеит, уи Библиоглобус ыҟоуп, Интурист ыҟоуп, Анекс Тур ҳәа абыржәы ҿыц аусура иалагеит абрахь, Аԥсны аганахьла, нас, ацәажәарақәа ыҟоуп, издыруеит, Туиа ыҟоуп, нас, егьыс, иара ҳџьынџьуаагьы арантәи Москва ицаны аус зуаз, урҭ ыҟоуп. Атуроператорцәеи шәареи аимадара шәымоуп, хымԥада, иҟоума ауааԥсыра абрахь иаарц зҭаху, нас аԥсшьара инкылоума, нас аҭыԥқәа макьана убыс заа? Дара атуроператорцәа ирҳәо, иахьа уажәраанӡа, нас, зыԥсы зшьара зҭаху, ирарҳәоит, абри аамҭазы аҳәаа аадыртуеит, нас, ишыжәдыруа еиԥш, арыцхәқәа хынтә-ԥшьынтә ирыԥсаххьеит, нас, абри инақәыршәаны, абас еиҭаго иаауеит. Иахьагьы иҟоуп зыԥсы зшьара зҭаху. Уажә ааигәагьы, нас, ари аус анаҳуаз атуроператорцәа, егьыс ҳазԥылоз ауаа, иара ҳҳәынҭқарра аганахьла имԥшуаз ауаа ус рҳәоит, шәара шәҳәаа аартума, аԥсшьаҩцәа знеир ҟалома ҳәа. Нас ус зысҳәогьы ҳазынҵалак, абарас ажәлар ирҭахуп шәышҟа инеир, рыԥсы ршьар рҭахуп ҳәа. Уи иҟалоит, ҳәара аҭахӡам, иахьа аҳәаа аартны иҟалар, аԥсшьаҩцәа абра ақалақьқәа рҿгьы иаҳбоит, асасааирҭақәа рҿгьы рхыԥхьаӡара иацлоит ҳәа сгәы иаанагоит, нас, уи еиԥш агәыӷрақәа ыҟоуп. Ишәҳәаз аганахьла, иахьатәи аамҭазы аҳангьы иахызгаз ыҟоуп, арыцхә 31 рҟынӡа абыржәы иарбоуп, иахьагьы шьоукы срацәажәон, убарҭгьы ирҳәеит, аҳәаа аадыртып ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уажәы Ҭырқәтәылеи аурысцәеи дареи ижәдыруеит, аҳаирпланқәа аԥырра иалагоит, урҭ Ҭырқәтәыла аганахьла, ари аилкаа ҳәа ирҳәо, аковид еилкаа аҭахӡам ҳәагьы ус ацәажәарақәа ыҟоуп. Нас урҭ иахьа Ҭырқәтәыла рмедицина ҭагылазаашьагьы уигьы еилкаауп. Ара ихаданы иахьа Аԥсны аиҳабыра ирҳәо, нас, амедицина аганахьла ацхыраара, аҽазыҟаҵарақәа иахынӡаҿыз, нас, ҩымз роума, хымз роума, ирылшоз ҟарҵеит ҳәа са сгәы иаанагоит. Ушьҭа, нас, иахьагьы ацәажәара ас иҟалазар, хара имгакәа ари еиԥш иҟоу аҳәаагьы аатып ҳәа сгәы иаанагоит, убарҭ аԥсшьаҩцәагьы иахьа иаанкыланы измоу атуроператорцәа рылоума, иара егьыс дара рхатәы гәаԥхарала, нас, асасааирҭақәа рышҟа иадҵаалаз убарҭгьы иахьа, нас, аҭагылазаашьа иҟоу инақәыршәаны аҳәаа анаатлак, иаап ҳәа сгәы иаанагоит Аԥсныҟа. Ачымазара зегьы ацәшәоит. Ари азҵаара анцәырҵуа аҳәаа аартра, ну, ишԥарҳәо, акапангьы иақәырҵазшәа, ажәлар иаадыртыргьы рҭахуп, иаазмыртыргьы зҭахугьы ыҟоуп, ҳхы ҳахьчап зҳәогьы ыҟоуп, аха убригьы еилкаатәуп иахьатәи аамҭазы аҳан, аха мышказныкгьы шьҭа ари аус ҳаруроуп, еилкаатәуп, ачымазара иабар, уажәы еиҵо хымш-ԥшьымш ҵӡом, ачымазара ҿыц Аԥсны ихаҵанакуа ицәырҵт ҳәа рҳәоит, усуми? Убри аганахьла азнеишьа хәыҷык игәаҭатәуп, иара мцәырҵыр ҟалаӡом, абригьы нас излауала, Урыстәылеи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭрақәа инақәыршәаны, ацхыраара ҟаҵаны, аҳақьымцәа иҟоу дара роума, нас уахь абри иамалацәажәо абыржәы, убри аганахьла аус иазнеитәуп ҳәа сгәы иаанагоит иҵегьы. Иҭабуп идуӡӡаны ҳаиҿцәажәаразы. Уажәы ҳаиасуеит егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ԥхынгәымза 23 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит Аԥсны абираҟ амш. Аԥсуа жәлар рзы аҭоурыхтә ҵакы змоу ари амш аҽны аҳҭнықалақь аҟны еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Шьыжьнаҵы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит ҳтәыла аиҳабыра, жәлар реизара адепутатцәа, аҿартә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, ауааԥсыра. Ашьыбжьышьҭахь аныҳәа иацҵан Аҟәа ақалақь аԥшаҳәаҿы. Араҟа иазгәаҭаз аусмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәырц рылшон уи азы агәаҳәара змаз зегьы. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын афакелтә ныҟәарала. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аҟынтәи урҭ рымҩа хан Аԥсуа драматә театр ахь. Аныҳәа зҽалазырхәыз ауаа рҿаԥхьа иқәгылон арҿиаратә коллективқәа. Абираҟ амш ҳтәылаҿы мҽхакы ҭбаала имҩаԥган. Аныҳәатә хәылԥазы рхы аладырхәит ҳтәыла анапхгара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа абираҟ амш рыдиныҳәалеит ауаажәларра. Ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра даҭааит. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада атәылахьчара аминистрра ашҟа инеира ҵакыс иаман аруаа рҭагылазаашьа зеиԥшроу еилкааны алкаақәа рыҟаҵара. Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра анапхгара ахсаалақәа рҟны идырбеит арбџьармчқәа рырӷәӷәаразы уснагӡатәқәас иазгәаҭаны ирымоу. Урҭ ахада ианышьақәирӷәӷәа анаҩс, дырзыӡырҩит аминистр ихаҭыԥуааи аусбарҭақәа реиҳабацәеи ражәахәқәа. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа дазааҭгылеит уажәгьы ҳаԥхьаҟагьы арбџьармчқәа рырӷәӷәара азҵаара азҿлымҳара ҷыда шазыҟаҵахо. Аҳәынҭқарра ахьчара имариаӡам, уи ихадоу зҵаароуп, ҳәара аҭахума, ҳалшара ҳамч ахьынаӡо ҳацхраауеит. Иақәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иаарлас Аԥсны аҳәынҭқар абрахь дааилар, иҟоу аҭагылазаашьа идыруарц азыҳәан, избан акәзар, ҳауаажәлар роуп ара џьабаа збо, убырҭ рҭагылазаашьа бзианы иаҳдыруазароуп. Ара ҳахцәажәеит апланқәа, атәылахьчара апланқәа ирымоу, ҳахцәажәеит азҵаара аурыс-ир рхаҭарнаки ҳара-ҳареи рхаҭарнак аус шеицырураны ишыҟоу, урҭ рыбжьара аилибакаара иҵегь еиӷьырц азыҳәан иҟаҵатәқәоу. Амчыбжь аҩныҵҟа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаиҩыз аусԥҟақәа инарықәыршәаны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Сергеи Пустовалов. Давид Сангәлиа дҟаҵоуп аминистрцәа реилазаара аппарат анапхгаҩыс. Аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс Беслан Кәыбраа, Гурам Инаԥшьба аҳәынҭқарратә ҳазалхратә хеилак ахантәаҩыс, Беслан Кәыҵниа аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭа ҩнқәа русбарҭа аиҳабыс. Аҟәа араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Алхас Ҷыҭанаа, Гал араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп Константин Плиа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵаз адыррақәа рыла, Аҟәа аргыларатә компаниа «Каскад-М» иаҵанакуа аҭыԥ аҟны акоррупциа аҿагылареи аекономикатә шәарҭадареи рыҟәша аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәеи еицымҩаԥыргаз аусурақәа рыла иԥшаан 2 миллионк инарзынаԥшуа апатронақәеи аџьаԥҳани. Ари аус аганахьала аҭҵаарақәа цоит. Иԥшааз аџьаԥҳаны агәаҭаразы ишьҭуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аексперттә криминалтә центр ахь. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит. Ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Алкаақәа». Абзиараз, иааиуа амҽышанӡа.